Sob manu ke salam jonai di ase. Aji jungle te ekdum doyang osor te etu chutu mo, etu paka ghas te na, mora ghas te thakise. To yate para hoa to eni spot to dikhai di ase. Yate para form hoa to sabi to, etu gira time te bhangi kena gira laga. Thik yate para bhangi kena gira laga ase de. Eneka ahi ahi kena sabi to, eneka jai ase na. Eneka. Eneka tao para olop kati kena etu patali aro hammer para eneka loi ase, sabi. Eneka na. Hani tu eman yate para hoa to sabi de. Yate para hani form hoa to sabi de. Eneka aha ahi kena yate para start hoi kena na, partition hoi kena na, yate broad olop thakise. Aro eneka na tai khan laga ghor ekdum rough na, etu 1.5 feet nishina etu tai khan laga ghor na, etu eneka khuri, takra wala, ekdum kala wala para tai khan seal hoi kena mo khan yate etu chutu mo na yate thaki kena aro eneka aha ahi kena eman tak, ya etu tak, etu tak buhi kena aro etia poila bi broad thakise aro etia bi broad start hoi kena niche phale jai ase. Etu para etia etu hi olabole kosis kuri ase. Tu etia niche wala baksa tu pura bhurai loise. Etia upor wala tu olop bi hali kena ase. To eni bacha tai khan laga broad para niche wala tu pura bhurai loise. Kile mane ekdum healthy na, takra, colony strong hoa para. Etia broad pura ola nai. Etia aro etu pakka, oh, etu broad dikhi thaka na, etu olai kena yate etu upor wala te bhurabo. Etu tu olop to hali kena ase, kintu string hoa nai. Etia sabi, etu punchise. Etia patli para eneka na, tao para poila etu olop phelai phelai kena punchibo time hoile etu patli aro etu hammer cholabo de. Etia broad tu etu olop yate para khotom hoi kena aro hani aro start hoi kena ja ase. Niche te kot kiman tak jabole ase etu tu etia tu kobole napare. Etia eneka ja ase. Sabi. Punchibole time te eneka nahole tao para punchile mane etu tu pakka biya hoi. To para na punchibole time te to aste eneka. Hani bi to biya nohobo lage. Aro etu broad bi to olop chuile tai khan etu biya hoi jai. To para eneka kuribi, eneka kuribi. Etia sabi, etia pakka bhal ekdum olabole ase. Acha. Etia pakka. Etia pakka, etia toh transfer kuribole ase aro etu ulai kena Oh, moi ani kena thaka baksa te halibo. Etia aro khotom hua nai. Etu paka eneka hobo lage sabi. Aste. Etu paka aste hobo lage. Etu spoon para toh olop dikdar. Para tak toh etu niche para na eneka olai kena, eneka olai le eman jokhom nohobo, biya nohobo. Eneka sabi de. Yate hali na. Aro hua nai. Etu tak hi ase prod toh. The final phase of the prod na. Here. Prod toh ki ase koile, bacha toh. Etu prod koi de. Etu, oh, etu queen toh bhal para napai. Queen toh paise, sabi. Cho, queen tu etu ase de, bhal para sai lobi. Queen tu etu ase de. Sai lobi, stingless laga drone tu etu ase de. Bhal para sai lobi, etu ase. Sai lobi. Etia tu duita bi eman bhal para tai khan khushi para eneka khusa suru hoise sabi toh. Aro queen tu opor wala te hali kena ase de. Osor para dikhai di ase, sabi. Queen tu opor wala daba te hali kena ase de. Aro eneka Isor laga morom para eman bhal para etia toh gana kuri kena khusa suru hoise. Etia honey toh olabo. Paka sai lobi. Honey toh kineka halibo? Hey. Oh. Etu olop yate kiba toh tai khan laga tai khan laga yate bishi ase. Aro etu moila khan phelai lobi. Paka etu para bi toh olop phari ase de etu para bi. Aro bachi kena ase yate. Etu bi ase. Aro ase. Etia khotom hobole ase. Paka. Etu ase. Aro ase na nai? Etia khotom hobole ase. Last piece toh, etu toh etia olop baki ase. Last piece toh etia olabole para nai. Etia olop kiba etu pelai kena last piece olai kena dikhai dibo. Etia last piece etu hi thakishe de. Last etu ase. Aro etia kineka kuribo, ami chinta aro bi ase na nai koi kena dikhai dibo. Khuri eman lamba para dikhai dibole ase. Sabi de. Oh! Aro 100% eni bi next year bi hoi jabo. Etu para etia naya ghor banai di ase. Sabi de. Paka. Dusra khuri pathar ki ki halibo nalage. Etu para hi banai dibo. To hoile, acha, rod olop lagai dibo. 100% rod bi lagai dishe. Etia tai khan laga ghor ki kala para na, Etu pothai, bon kuri dise. Aro eni bi aram para next time te bi ahi kena Isor laga he uncha kuribo di kena loi lobo. Aro last ola toh etu ase de. This is the last piece. To honey last ola toh etu ase. To eneka na ghas paka uthai kena giribole napa, lobole napara khan eneka na girai kena loi lobi. Aro next time te bi toh ahi kena asani lobole na. Eni eneka hisab para na, tao para kati lobi. Punchibole time te toh patali chulai lobi, aste eneka eneka hoshar para loi loi kena na. To hoile mane apuni laga kam toh dangor ho kena jai jabo koi kena na. Etu asol aji laga lesson toh queen dikhai dia laga lesson ha. Etu Binatang wale madhumakhi laga queen tu etu ase koi kena dikhai dise. To aji etu laga lesson sa khan idea tu olop to buji paise koi kena na. Etu pura milai kena honey tu aji tu etu Isor laga morom para etia eneka na etu paise koi kena etu laga lesson. Yate para khotom kori ase. Etu last piece tu lagabo. To last tak sai dia para ekdam thanks di ase. Aro koa nishina morom kuri kena etu Pandam Bazar laga channel, etu beekeeping training channel ase. Etu tu sob manu ke share kuri di kena nijor laga phone para mo palia laga ghor para jini kena bohise koile mane bishi bhal kile mane ajikali sob manu government service para to naponchibo. Etu para na mon di kena ki ki hoile bi to kam kurise koile mane na asol tu mo palia to free ase. Kun para bi ami khan ke hukam nadibo. Etu freedom life na khushi bohibo koile mane simple beekeeping etu start kuribi hoile mane apuni circle para outside te aram para bohibole paribo koi kena etu laga lesson yate para khotom kuri ase. Thank you.